Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Owru presidenti Jules Wijdenbosch, di un sabi moro bun leki Bosje, drai kon na Sranan baka kmoto fu Tatakondre, baka di a du wan hebi operasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en wefi siti owru presidenti Jules Wijdenbosch. Na en sikibedi omen sortu tori taki, èn presidenti nanga en wefi winsi Bosje wan hesi kon betre nanga ala blesi fu a Almaiti di de na loktu. Ala disi psa satra di didon na un baka. Sonde di psa de, dan a korfbalteam fu Sranan lusu gwe na Amerkan kondre. A no ini nen fu Sranan wawan a korfbalteam fu wi sa prei den wega, ma owktu ini nen fu a eri kribisi kontren, bika Sranan na a wan enkri wan di kmopo na ini a kribisi kontren fu prei den grontapu wega korfbal disi, WK korfbal sobun. A korfbalteam moksi uma nanga man. A tapu a ministeria fu prangron, kweki nanga fisitori, wantu orga bondru kon na wan poti anu skrifi ondro a FAO SAMAP proyekti. Disi psa a tapu di fu 7 fu yuli di didon na un baka. Tu prangron koöperasi fu a distrikti Wanica nanga dri prangron orga nanga kweki orga fu buskondre ben de na a bigi konmakandra disi. Bun furu umasma orga de na ini tu. A ministeria sa gi den masin fu wroko nanga owktu masin fu man meki nyan a tapu wan fasi di fiti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.